Ah, layang tu, ha, je. Ha? Nyo pilot dia tu. Oh, mandok ah. Robot sisap di rumah. Siap. Apabilo kami maituang 1 sampai 10 beko, mandaki sadoalanyo banang di pangka Seketoa. Tolong mandaki. Makan siang dulu. Siang, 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 makan siang, siang, ya. Dua layang-layang dari bawah. Ado suratnyo dah. Kecek aja dah. Ado. Hitam tu seliang siko tu ah. Seliang biru ah tu. Tapi mana betul aku kau? Bulek saya sadok lah.